Maitei horveva mba'éichapa hi'ánte ñane ko'ẽporã ñaiméma arapoteĩ viernes Pepe. Arapoteĩ viernes 14 de agosto del 2026 che inunguéra ko'ẽ ohovombegue katu hi'ãite ñane ko'ẽporãmi avei ko árapetingohína oñemomba'eguasu oñemomorã poyvi ára Paraguay poyvi ára Día de la Bandera de la República del Paraguay vy'apave maymave paraguajokuéra paraguajakuérape ko ára rehe ñande aguarava'erã ñane retã rehe iñe'ẽtee rehe castellano ha guarani tetã iñe'ẽ mokõiva opa mba'e ñande jaipykúitava ko árape tosẽporãmbaite ñandéve ñande jarakoijeténte tañanemoirũ ha tañanderovasa ha aníke nderesarái che irũnguéra ko chepy'aite guive pohayhu